Te mostraré en un minuto por qué, a veces, los animales son más humanos que los propios humanos. Un bebé estaba teniendo una pesadilla y comenzó a llorar. El perro, atento, percibió que algo estaba mal y corrió hasta la habitación de los padres para despertarlos. Intentó jalarles el cobertor, ladró para llamar su atención, pero los padres ni se movieron. Sintiendo la vulnerabilidad del bebé, este increíble perro decidió actuar solo. Agarró su propia manta, se acostó junto al bebé y se hizo de almohada, calmándolo hasta que dejó de llorar. Cuando la madre finalmente despertó y vio al perro en la cama con su hijo, no percibió el gesto heroico, solo le dijo al perro que se fuera. Si tú también crees que los animales tienen un corazón especial, suscríbete para más historias inspiradoras.